Hello guys, puila sabke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu toh hoile toh PM Kisan te jun toh Aadhaar seeding nukuri na ase, DBT link kura, etu Aadhaar seeding kura toh hoile etu nukuri na thakishe koile toh within 15 days major te kuri lobi. Etu toh nukuri na thakishe koile toh apni khan ke share kuri dibo. Etu toh hoile toh Aadhaar seeding kura piche te 15 days piche te apni toh already link kurina ase koina etu portal te dikhai dibo. Etu toh kot te pabo apni khan ke dikhai dibo. First te moikhan toh hoile toh hodai check kuri thaka nishina Google te PM Kisan koina type kuribo, ena kurina search kuribo. Ena search kura piche te niche te PM Kisan Samman Nidhi etu ke click kuribo. Eneka click kurise koile official website eneka interface dikhai dibo, aro niche te scroll down kurina saishe koile toh eneka interface dikhai dibo. Yate toh hoile toh option bishi ase, hoile bi know your status ke click kuribo. Etu ke click kura piche te yate know your status, enter registration number, yate registration number enter kuribo, ena kurina captcha code same to same yate fill kuribo, ena kurina get OTP ke click kuribo. Eneka click kurise koile apni laga phone te OTP ahi kena thakibo, yate OTP fill kuribo, ena kurina get data ke click kuribo. Get data ke click kurise koile eneka interface dikhai dibo, aro niche te scroll down kurise koile ena dikhai dibo. Yate toh hoile land seeding, eKYC status, Aadhaar bank account seeding status, aro niche te if you have linked your Aadhaar number and your bank account recently, please wait for 15 days for it to appear on the portal koina likhina ase. Etu toh hoile toh Aadhaar seeding te, bank te Aadhaar seeding nokurina thakishe koile toh ajikali major te Aadhaar seeding kuri lobi. Etu toh hoile 15 days piche te toh hoile apni Aadhaar seeding kura toh yate appear kurina dikhai dibo, already seeding hoishe koina. Etu karne etia time olop ase, 19 installment pabole la toh hoile toh February major te pabo. Etu karne ajikali major te apni khan toh hoile Aadhaar seeding kura nai koile toh kuri lobi, kile koile 15 days bitor te Aadhaar seeding laga toh hoi jabo. Aro tate Aadhaar seeding 15 days ena major te khotom kuri dise koile toh apuni 19 installment toh hoile pabo. Etu karne deri nokuri kena 15 days major te apuni Aadhaar seeding, DBT link tu bank te kuri lobi koina. Aji apni khan ke etu video bana toh hoile toh apni khan Aadhaar seeding tu kuri lobi. Kile koile yate option di kena ase, 15 days bitor te apni khan Aadhaar seeding kurise koile toh next 19 installment tu pabole laga chances ase. Etu karne apni khan yate option dia hisab te 15 days bitor te apni khan Aadhaar seeding nokura aro DBT link nokura toh bank te kuri lobi koina etu short pra banai di ase. Kiman jon pra saise, bishi khushi paise. Aji karne imani, for more updates sai thakibi, tanakate.